Hello, how are you today? Today, I will show you how to grow shallots in a 5-liter container with an automatic watering system at home. Like, comment, subscribe, and let's grow something beautiful together. Hả? Lên đây bữa này. Không, anh lên đây bữa này. Let's start sprouting the seedlings together. Your one light keeps this tiny garden alive. Don't let it wither. Rau là miếng xếp hành với củ lợn trên trên I use half of a 20-liter container and rice husks to sprout the shallots. rau hành ra ngại mua cho nó đại mấy thằng nó bị câm hết rồi. Và thằng Môn đấy đi mổ vòng họng hết rồi. Xếp đi cho anh đẹp lên.
Đấy, nó mới thông thế này. Lấy cái rồi. Cặp cái nữa. I cut a 5-liter container in half to grow shallots with an automatic watering system. Thấp chứ anh thấp nữa. Một lọ thôi, một lọ rồi đừng gì chứ. To help the shallots grow faster and healthier, I mix rice husks and worm castings into the soil. Cái của mày mày chả nhớ gì, làm lại cái mới rồi ai nhớ cho mày. Trời nhớ, tao xem ơi. Every subscribe is a drop of water for this little green world.
Now the shallots have sprouted and developed leaves, so I plant them in half of a 5-liter container. One small comment from you can make this garden bloom brighter. To help the shallots grow faster, I mix fresh milk with water and water the plants.
After just 7 days, I already have a healthy shallot garden grown at home. Thank you for watching till the end. Your light keeps this little garden alive.